Frues, welkom trigj to ons Channel. En dit Video well ekj eene Moltiet moaken un een Dessert. Un ekj well een Instant Pot Rebben goa moaken. Un ekj docht, ekj wudd filmen, since du aul mol jefroacht hast, aus wie wudden Instant Pot Meals moaken. Un daut sent uk soone handy Moltieten. Ekj weet bloos nich, wuarom daut nich foaken waut jeft, daut eena en Instant Pot deit eene Moltiet reed moaken. But anyways, vondoag well ekj Äten wajchbrinjen. Un ekj docht soo, ekj wudd daut aula filmen. Un jo, wan ekj anyways en Instant Pot eene Moltiet reed moaken deed, dan wudd ekj daut filmen. So jo, ekj well Rebben reeden. Un dan fa Dessert, ekj well een bät Dessert backen. Ekj kaun nich soo leicht Dessert reed, wäajen bie ons woat Seetjebakte nich soo sea jejäten, so ekj kaun nich een Deel en de Deepfreeze han, soo aus irjentwäa kaun han. Daut woat mie bloos oolt. So, ekj woa Kjiekrollen moaken, Kjieekmixrollen. I don't know what you would, Eirollen, eent woat Eirollen nanen. But anyways, daut es von Kjieekmix jemoakt. Un fa junt, waut hia noch nich jewast sent un noch nich en ons Channel jewast sent, mien Nomen es Lisa un ekj doo dit YouTube Channel sharing met Anna, met mien best friend Anna. Un wie doonen väl veschiedne Videos moaken, meistens bloos Äten, oba et sent noch aundre uk, so goot de Videos derch. Un wan jie noch nich jesubscribed sent, dan subscribing. Un dan kjrie jie de Videos, kjrie jie de notifications, especially wan jie dän little bell, dän kjlienen jreinen Klinja doonen oppdrekjen, wua de Sträakjes bowen sent, dan kjrie jie aule notifications, daut jie daut jiedet Mol seenen, wan wie een freschet Video han oppjelot. Nich subscribing wäajen de Natua, daut jie jleewen, wie moaken Jelt met dit YouTube Channel. Nä, wie doonen nich. Kjeen, nuscht nich, kjeen Jelt. Wie han ons daut mol berät. Wie moaken dit opp, un daut saul een Säajen sennen. Un om daut daut saul een Help sennen. Un fa ons uk, daut wie ons interessieren. Dit es kjeene Jeltmoakerie. Kjeene Jeltmoakerie. Ekj hia latst, wie hauden daut aul soo foaken jeexplained un ekj jinkj miene Videos derch un ekj weet daut von jrods een poa Mol, wua wie daut han jeexplained, wua wie mol jrods een poa Mol von räden, daut wie nich Jelt moaken doonen. Oba daut es sea goot, daut emma wada to explaining, ekj jleew. Wiels doa komen niee Menschen aun, doa komen mea Menschen. Un jo, jeweenlich wudden dee wundren, ekj wunda, woo väl Jelt dee moaken, nich, met äa YouTube Channel. Nope, wie moaken nich een Cent, nuscht. Un daut, hopentlich woa wie kjennen soo hoolen, daut wie nich daut aundasch moaken, aus woo wie berät hauden, wiels wie dit oppmoaken. So, jo, dit saul kjeene Jeltmoakerie sennen. Anyways, wan jie dise Videos jlikjen, give it a thumbs up. Un wan jie wellen, kjennen jie sharing, irjentwua, met irjentwäm sharing, wäm jie jleewen, wäa daut wudd jlikjen un wäm daut wudd een Help sennen. So jo, let's get into this. Dan woa wie nu mol met dit aunfangen. Un dit sent acht Eia, waut ekj hia mank deed, ooda waut ekj brucken deed, om dän Kjieekjrollen Deech moaken. Un een Viedel Kuffel Oil, Fat. Un een haulf Kuffel Malkj, waut ekj deed. Un dan deed ekj sest dise Doos Orange Flavor Cake Mix, waut ekj brucken deed doatoo. Un hia doo ekj een kjlien bät cream cheese. Een kjlien bät cream cheese met Malkj un Schmaunt. Ekj jleew daut wia een Kuffel Malkj un een haulf Kuffel Schmaunt. Un dan een Doosje, soon natet Doosje Coconut Pudding, waut ekj brucken deed, toom en dise Roll nenn. Soo aus jie hia seenen kjennen, waut ekj dan oppschmäaren. Mie wia daut een kjlien bät denna jeworden aus waut ekj sest haud wult haben. Oba daut schauft soo fein, daut woat met een Stoon, woat daut noch een bät dikja. Un hia kjenn jie seenen, hia haud ekj Jell-O un daut haud ekj een kjlien Stekj em Freezer jehaut. Nu wia mie daut noch enjefroaren. Un waut ekj wull met dit sest doonen, wäajen ekj daut en de Ploten haud, ekj wull daut en Cubes schnieden un dan wull ekj doa een bät Cream Cheese, jo, waut ekj haud, na, hia, es dit, aus jie hia seenen kjennen, daut fein jemoakt, ooda to Supp jemoakt. Na, nu weet ekj nich mea, woo ekj daut wull wellen sajen, oba anyways. Cream Cheese met een bät sweetened condensed milk un evaporated milk. Un nu wull ekj daut, soo daut de Cubes un dan daut toop rieren un jeef mie daut sest dise Mousse. Oba daut schmakjt actually grulich soo scheen, soo dit. Daut bloos es dit rieren, fein rieren, dan es dit doamank rieren. It was really good. Un dise Roll, kjenn jie hia seenen, dit es bloos Icing, soon jekofftet Cream Cheese Flavor Icing. Un de Chocolate, waut ekj doa dan äwa drizzling, daut es bloos Chocolate Chips oppjedäft met een bät Schmaunt. Jeschmolten, mau nich oppjedäft. Met een bät Schmaunt un dan deed ekj daut doa äwa drizzling.